sinna kaks kurvi juurde, et peibutan. Ja see toordi meeles, mis see peibutan? No peibutan niimoodi, et kurv, ei mitte kurv kui see. No see, vaata mis see on, vaata see, see ei ole kurv, aga see on, noh. No see, mis on seal, noh see, kurv on tulle hästi meeldi, see on ülemaste seal lossi ees on. Trenni ikka teed olla? Mida? Trenni teed ikka olla? Ikka teed, kuhu aalt? Rata, see teeng su korda või? Sai jah, kurva, ma läksin sinna. See... Mis trenni teed? No jah, ratast ikka. No, kõndimist jah. Ei, muidu, vaata, ma sureks ära, et kogu aeg trenni peab tegema, see on küll. Vaata, ma käisin... Kus sa võistlemas käid või? Praegu ei, ma... Ei, praegu ei, ma olen pitsule. Ja näe, mis seal seda... Aga Peeter on see on olema see. Ma, noh, mul ei ole tutvust nii palju. Eks, see ei ole mingi tutvust või? See on rahva võistlus. No jah, aga mul on autot, kuhu ma teen ratta? No aga ratta, kui sa teed sinna, Vets Viljandis oli alles. Ei, ma käisin Viljandis. Ma tegelikult olengi vana mult peda, tegelikult mitte vana mult, tegelikult ema on mul sündinud Saaremaalt. Tegelikult Saaremaalt on see kuradi Linda vägistas mind ära, ütles, näed kui ilus munn. On, kuidas sa paned vana ikka tõulis on laama? On siis hea naine ikka Linda või? Oh, ta on hullemad poles, et oleks ma tean, et ta hull on, ma olen seda punnitsu võtnud. On, aga kus sa ratta lengsus keevidatud seda Reinsalus või? Ei, seal töökojas. Aga tema keevid selle vahe kinnitud. Ja siis see... No... Mul ei tule need nimes, tead neid nimes nii palju, et... Ütlen niimoodi, et... Noh, no siia tulin. Ja tema lasi keevid see laks lahti. Ja mul oli vahe see kuradi klemm sealt ära võtta ja kohe läks rool peale. Sõitsin rattaga ja rool peale. Ratasin, kui edas. Laks mul läks see prii. Ja suure tee peale. Nii et paid käna või? Mida? Paid käna või? Ei, ma noh, libisin natuks üldse, et hea, et ma ellu jäin veel. Ja see maa tee peal, alati katseta maa tee peal. Ja siis lähed kohe ralli peale. Muidu, lähed ralli peale, mutikad lendavad. Sõike tiptasemel ikka üritad trennida või? Ei, ei, ma olen nagu, noh, nagu, noh, kuidas öelda, see on üks hea sõna veel. Ma olen niisugune, noh, niisugune, kuidas või ei, ma ei tohi seda kuidas. No ma ise, noh, näed, keegi on selle taga, juba tahtsid pruugikirra pähe lüüda. Noh, maalis oli, jah. Mis sa mõrad siis? Ei, ma olin sama asja posti kõtta. Ma läksin sinna, noh, ma käisin täna Viljandist Mulkimaalt, et mulle presidendi vastu võtta. Oli, jah. Jah, rääkis, bläb. Siis oli mul põllumõitsed, bläb. Nüüd ma tulin just ja lähen vaatan sinna, vaatan, mis seal kurradi mõisast tehakse või kurradi mõis. Puti, seal on see, mis ta nimi oli see, Kaarel ja siis Sirje ja Moonika. Moonika, kuule, kas sa appi kadal, kuule, mul on endal probleem. Mis probleem sul siis on? No, südame probleem, mul on jalaluu katki. Rattu, sa oled jalaluu katki praegu? Ei praegu, mis ma võisin nende, näed, saab kusest, vaid see on sage tuttav, see on peremäs. Peremäs. Ei, ma vahe. Ja siis ma teisin ratta, just tulin Viljandist. Rattaga? Ei, vahepeal seda bussiga. Ratta. Vahepeal seda bussiga, kurrat ma ei jõua nii palju sõita. Palju see rattaga päevas sõidad see? Ui, ma ei tea, mul on tead... Neli kilti. No neli kilti, neli kilti on kurrat imavõrst ja tagasi. Soendus. 8 kilti. Väike õlu ka imavõrst ja? No jah, ja siis topelt käid. Vahva, naabrid pead hästi läbi, sellepärast, ega ma ei ole niiskui kõrada inimene viha peab või kuidagi, no, vaata, vaata see elu probleemid on ka mõnikord, et mõni, no ole, ütles, noh, ma olin ehitused, tegin seal laks ja seal oli plaati panid, noh, ma olin trigadel seal kusik ja pani plaati ja seal oli komisjon tuli peale, täitsa kui, no, tellijad, kes võtavad, kes seda teevad, täitsa kui, ja tema, noh, oli plaat ja see ülemus, vaata kus trehvast, ja see läks, näed, vaadake, siin on see, astus plaatid peal, ja selle tagant ütles, et niimoodi, kuradi, sita pead, aised siin, sa putsid, või, sa oled hästi ütles, aga arge homme tööle tulge. Aga see, ootamad, tead, vaata, inimene, tead, kui sa teed oma, noh, mingist tööd, sa keskendud selle peale kohe, et niimoodi, sa ei saa, niimoodi, noh, anna andes, et ma tulen nüüd segama, aga ma tulen, sa keskendud. Oota, sina ei plaati?
ei, plaatil, mul sõber oli plaatil. Ei, mitte plaatil, jää küll, ega ma ei tulnud siia. Tüüda. Aga see, jah, kooni, kooni, kas sa tuled ka siia? Meil on, meil on. Mis ta oli? Toward American juba saun valmis. Poist tulin Viljandes. Presidendi vastu põllumeister ja igasugust korralik kokku tuleb. Mis sa rääksid sellest? Ah, midagi, ma ütlesin. Sa kuidsi mees? Ei tea, mind ei kutsutud. No jah, kurad, mind ka ei kutsutud. Ma olin nende tagal rottide juures, kes tööd teevad. Aga nemad ka, ma ei tea, kurad, kas sa oskad niimoodi teha, et Ilves, ei, naine on tal vist elukaaslane ja võtab selle ilusti ketti otsa ja ütleb Ilvesega jalutan täna mõõda linna ringi. No saad sellest eesti keelest arutada. No on Ilvesega jalutan. Meil oli, kuskil oli, kurat kus inimes paati ikka nimesid mõnikord. Meil oli, koolis oli, paati papinael nimes. Võtta, mis kurat papinael? Võtta, mis panevad jobud nimesid. No mõtli ka, ja praegu on, võtta, minu õe, see pani, ma ei tea, mingis kuradi ooperi nime, nimetud, pikva looma, kurad, ma ei äälda suuga veel, kurad, sõnud, ütled, ma olen see, et näe, kurad, sa panid naabri, ei, ei, kata, kurad, kas sa suitsu, kata, ei, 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 kuidas see oli see ihad kommunistikud laupäevad? Ma käisin Viljandis kogu küsin kommunist. Nüüd kui oli see töölaupäev. Oli küll eriti ohtikud tüübite. Kas sa komso pioneer olid? Ei olnud. Kas sa komso olid? Ei, komso olid sa. Kas sa oktoori rapsa olid? Ei olnud. Kurat, ma olin pioneer. Sesi? Pioneer olin. Aga komso oli mind võetud, et nisu sita pead ei võetud. Ma mäletan, kui mind pioneeris võtta, seal oli, ma ei tea, kama, komm oli. Kas sa pärast teru laud oli täin? Jaa, jaa, jaa. Aga pioneer oli, seal oli see viisnurk ja seal oli see, noh, minu nagu neini, meie suur staali. Nad kaheksa võitsid. Näe, kassikene, näed, hüppab. Kassikene, hüppab. Näe, ma ei pea tead. Mina, peab mina mimaar seda ringi käima jõuda, ole käia enne, pood lahti on. Jah, küll, ära siis pikka peale. Ai, mis ma ikka peab? Jah, täpselt õige. Olgu, noh, käsi pihku ja. Kuule, jah, sul ongi, kell on kolm läbi. No ongi, ma kurrat, ma jään hiljaks, et mis kell on täna pood lahti on? Viieni. Noh, hullu, pole midagi, kas täna on püha või? Laupäeval. No olgu, okei, tead. Aga panen kippelt, siis ma ei jõua. Ma hakkan juba juhusele. Kule, võtta, et on mustus. Kirsid on need.